Чӑвашра пӗчӗк тата вӑтам бизнесра паян 153 пин ҫын тӑрӑшать. Ку вӑл экономикӑра тӑрӑшакансем пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Предпринимательсем Шупашкара пуҫтарӑнса иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашлӑха палӑртрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫӑва уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫынсене Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантарас ӗҫре тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫавӑн пекех налук никӗсне те аванах ҫирӗплетсе пырать. Республикӑн консолидациленӗ бюджетне 2011 ҫулта вӗсем налук шучӗпе 1 миллиард тенкӗ ҫурӑ хывнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак кӑтарту 2 миллиард та 300 миллиона ҫитнӗ. Патшалӑх та вӗсене манмасть. Бюджетран предпринимательсен аталанмашкӑн 1 миллиард тенкӗ ҫурра яхӑн парса пулӑшнӑ. Республикӑн тӗллевлӗ программине пурнӑҫласа кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗпе 6800 ытла ӗҫлӗ ҫын усӑ курнӑ. Ҫӗнӗрен вӗсем 11 пин ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ.